kalau kita ke Singapura misalnya, kita tidak pernah berani buang sampah sembarangan atau nyetop taksi sembarangan. Karena apa? Karena orang-orang di sana tidak melakukan itu. Kita malu ya kan kalau melakukan itu di negara lain. Kenapa turis-turis di Bali tidak pakai helm? Karena dia melihat orang-orang di Bali nggak pakai helm. They copy that gitu loh. Jadi kita kadang harus menyadari bahwa oke, ketika ada sesuatu yang salah, apakah itu salah di sana atau salah dari dalam diri? Sometimes kita harus berani mengoreksi diri kita. Jadi, dan mengoreksi diri kita itu tidak memalukan kok. Ya, tidak ada yang diubah di dalam, mereka juga nggak akan berani mengubahnya gitu ya. Justru itulah yang harus terus kita lakukan ke depannya. Dan saya sangat yakin ini mungkin harus kita bawa keluar, harus kita kembangkan terus hal-hal yang seperti ini gitu. Dan anak-anak muda inilah yang saya yakin akan bisa membawa ini lebih besar lagi. Karena kalianlah nanti yang akan merasakan manfaatnya gitu. Karena kami-kami ini udah selesai lah ya. Nantinya mungkin hanya berapa tahun lagi. Berikutnya adalah literasi digital pariwisata. Bagaimanapun juga kita harus beradaptasi ya terhadap perubahan-perubahan yang terjadi. Digitalisasi itu adalah hal yang tidak bisa kita hindari. Sekarang kalau kita bicara tentang promosi misalnya, kita tidak bisa lagi menggunakan metode-metode konvensional seperti dulu tentang pariwisata atau tentang apapun. Sekarang semua orang sudah pegang handphone, main handphone, ya kita harus masuk ke dunia seperti itu juga. Tetapi sekali lagi tidak melupakan akar kita juga. Gitu. Kita tetap beradaptasi, tapi juga tetap menjaga kelestarian budaya, kemudian juga akar kita dari mana. Nah, ini hal-hal yang kemudian kami terus kerjakan di Kementerian Pariwisata terkait dengan apa, pariwisata yang berkelanjutan. Kami juga memahami tadi yang saya sampaikan tentang pentingnya menjaga alam dan lingkungan. Salah satunya kami di Kementerian Pariwisata punya lima flagship program sebenarnya. Yang pertama itu adalah Gerakan Wisata Bersih. Ini adalah upaya kita, upaya kami di Kementerian Pariwisata bagaimana agar pariwisata itu tidak mendegradasi alam, tidak merusak alam. Jadi kita harus mengedukasi destinasi, pelaku pariwisata industrinya maupun juga wisatawannya tentang pentingnya menjaga alam, pentingnya menjadi wisatawan yang bertanggung jawab pada alam. Maka kita meluncurkan program namanya Gerakan Wisata Bersih yang nanti juga akan kita lakukan di Bali gitu. Kemudian berikutnya adalah Tourism 5.0. Ini yang saya maksud tadi bahwa pariwisata atau promosi tidak bisa dilakukan secara konvensional lagi, kita harus beradaptasi dengan digitalisasi, fitur-fitur yang baik harus kita manfaatkan untuk pengembangan pariwisata Indonesia. Yang berikutnya adalah kita ingin membuat pariwisata kita naik kelas karena kita punya target quality tourism. Bagaimana membuat itu? Tapi kembali lagi ke poin pertama tadi bahwa kita tidak boleh kemudian mendegradasi budaya dan sebagainya. Maka Kementerian Pariwisata saat ini fokus kepada tiga hal untuk pariwisata naik kelas itu. Yang pertama adalah gastro kuliner. Kita ingin level up spices Indonesia, Bali utamanya ya. Maka tahun ini Bu Menteri punya cita-cita Wonderful Indonesia Gourmet. Kita ingin memperkenalkan bagaimana kayanya bumbu-bumbu Bali dan lain sebagainya, kuliner Bali gitu. Kemudian berikutnya adalah event. Bagaimanapun juga festival itu adalah salah satu cara yang menggerakkan wisatawan untuk datang. Maka ya, kita ingin mendukung, mendorong sebanyak-banyaknya festival-festival yang bisa membuat orang-orang hadir, datang begitu ke satu tempat, terjadi pergerakan. Tapi apa yang kita ingin hadirkan di sana yang tidak meninggalkan akar, yang tidak meninggalkan budaya. Justru ini event-event atau festival-festival berbasis budaya dengan IP lokal, karena kita tidak ingin uang kita terus ke luar negeri gitu. IP-IP-nya harus diciptakan oleh anak-anak bangsa, anak-anak Indonesia. Kemudian, tapi kita buat dia menjadi kelasnya global. Kita harus menunjukkan bahwa IP lokal mampu bersaing di tingkat global. Dan yang terakhir adalah desa wisata. Kita ingin memposisikan desa wisata itu sebagai desa wisata yang kelas dunia yang mampu atau siap untuk menyambut wisatawan-wisatawan yang kita target tadi, yaitu yang berkualitas, yang high spender. Maka kita harus menyiapkan SDM-nya dan sebagainya. Itu adalah program-program prioritas yang acara hari ini luar biasa dan bagus sekali. Suksema Pak Agung, suksema juga untuk Samsara Living. Inilah contoh nyata, inilah aksi nyata yang dilakukan oleh industri pariwisata, dalam hal ini Pak Agung, untuk menjamin keberlanjutan lingkungan, keberlanjutan budaya, keberlanjutan dari desa dan masyarakat yang ada di sini. Demikian yang bisa saya sampaikan pagi hari ini. Selamat berlomba dan jangan berhenti hanya di lomba, tapi adik-adik yang saat ini sudah hadir di sini menjadi finalis harus selalu ya untuk membagikan apa yang sudah kalian dapatkan kepada teman-teman yang lain. Banyak yang harus diajak dan lebih banyak lagi yang harus diajak untuk mencintai aksara Bali, mencintai budaya Bali, dan mencintai alam Bali. Suksema, Om Santi, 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 Om. Inggih, Ratu Ida Dane sane dahat wangiang titiang, punika iwau sambrama wacana saking Ibu Wakil Menteri Republik Indonesia, matur suksema. Punika taler rahina mangkin parikrama wimbakara mapidarta Bali tingkat SMA SMK se-Kabupaten Karangasem jagi lanturang titiang. Nah, aturang titiang. Majeng ring pangenter baos, antuk galah sane sampun katiba ring padayutan titiang. Sadurung titiang uningang atur, pinih riin lugrayang titiang ngaturang puja pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Inggih. Nawegang majeng ring angga panureksa sane dahat murdayang titiang. Letu wimbakara pidarta puniki sane dahat sihin titiang. Acara sini. Suksema ya. Ida dane, mungguing Ida dane. Tujon manah titiang sakadi mangkin nenten ja tios. Jagi ngrauhang pidarta sane mamurda. Nyujur jagat kerti, malarapan Tri Hita Karana. Ida dane para pamiarsa sane dahat wangiang titiang. Sadurung san ring jagate puniki. Keharmonisan punika pacang prasida kawardiang yening umat Hindune sampun ngamargiang Tri Hita Karana. Ida dane para pamiarsa. Yening dados kabaosang malih, Tri Hita Karana punika kawangun antuk tigang kruna. Inggih punika kruna Tri, Hita, miwah Karana. Kruna Tri sane mapiteges tiga. Hita sane mapiteges harmoni utawi bagia, miwah Karana sane mapiteges pangawi. Yening dados kaangkepang titiang Ida dane, Tri Hita Karana punika wantah tetigang soroh sane ngawinang iraga bagia. Tri Hita Karana kepah madados tetiga. Wantah sakadi parhyangan, pawongan, miwah palemahan. Ring widang parhyangan, krama Baline saking dumun setata mikukuhang srada bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Mangdane jagat puniki setata ajeg, landuh, miwah sutrepti. Inggihan laksana sane kalaksanayang, nenten ja wenten tios sidenan. Wantah pabuat sane nyihnayang rasa bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Nglaksanayang acara ngayah ring parhyangan utawi ring pura-pura, nglaksanayang sembah pangubakti nyabrang rahina purnama. Yening ring pahumahan, jero utawi griya wantah mreresik ring mrajan. Taler ngaturang banten saiban nyabran raina. Nanging Ida Dané, ring abis sakadi mangkin sampun wénten krama Baliné sané nénten uning ring tetuek maagama. Selesaikan semuanya. Semoga Pak Kadis capek untuk membuat mereka gitu. Nah, ini tanaman-tanaman yang terlibat di setiap tahap siklus hidup tadi. Oke, pengen rujak secara alamiah lah, secara biologis memang dibutuhkan. Kita konfirmasi secara saintifik. Nah, ini betul. Ini pemahaman di desa saya, ya. Waktu saya kecil kan ini yang paling sering kita dengar. Nah, ini model pengrajin-pengrajin ini kita hanya fasilitasi. Jadi mereka langsung direct ya sama kamu, sama. Tapi sebenarnya juga ada cantik lain dari kayu, ada perak ukir. Seperti yang dibacakan dalam lontar saya tadi, saya boros orangnya. Karena nggak bisa, nggak bisa setiap, mana ini tadi? Pak ini. Pak Gunawan. Iya, Pak Gunawan. Sesuai pisan kocap Indonesia sami. Seperti yang tadi dibacakan, saya harus sehat-sehat deh. Senyum manis. Senyum manis. Oh ya, boleh, boleh, sama Bu Maria. Ampune kacihnayang metu sane mawasta rasa rikalaning iraga matata basa. Rasa punika sane ngwetuang tata linggih, ngawit tata linggih puniki sane ngawinang iraga maurip ring Bali, madue sane mawasta geguet utawi sepat siku-siku pamatut maparilaksana. Indike punika munggah ring sajeroning susastra Hindune sane kabaos Jagat Kerti, sane mapaiketan ring ajahan Tri Hita Karana. Jagat Kerti inggih punika sakancan pidabdab nyuciang jagat mangda jagate kerti. Yening indike punika prasida kamargiang, majanten sampun kahuripan iraga ring mercapada sida ngamangguhin kasukertan. Inggih, Ida Dane para pamiarsa sane wangiang titiang. Nenten waneh-waneh titiang matur ring Ida Dane. Sangkaning kadi asapunika agengne kaluihan basa, sastra, aksara lan budaya Baline sane kaanggen sangu utawi bekel iraga ngamargiang kahuripan ring jagate. Duaning wantah punika sane marupa jati angga iraga pinaka krama Bali sane nenten dados pisan kalaliang. Yening indike punika kantos kalaliang, majanten sampun panglimbak jagat Baline puniki pastika pacang rered. Raris, yening sampun kadi asapunika pamargine, napi sane jagi kapangguhin Ida Dane? Pastika naler kahuripan iraga nenten prasida mamargi sakadi napi sane kaaptiang. Yening sampun kadi asapunika, sapasira sane madue iwange? Punika sane patut kapikayunin. Inggih, Ida Dane sareng sami sane wangiang titiang. Sampun sapatutnyane iraga pinaka krama Bali sane nuenang basa, sastra, aksara lan budaya Baline sida nguratiang kawentenannyane. Mangda nenten kantos wong dura negara sane dumunan uning tur eling ring jati anggan iraga. Antuk punika Ida Dane, yen dados tunas titiang, ngiring Ngiring awit mangkin iraga sareng-sareng mautsaha sapunapija antuk mangda sida ngupapira tetamian leluhure nguni. Cerik kelih tua bajang lingsir anom ketok semprong nindihin kasukertan jagat Baline antuk kaweruhan sane kadasarin sastra, kabantangin aksara, kacihnayang antuk basa. Mawastu sida ngwetuang kahuripan sane sukerta santi. Duaning Ida Dane, yening nenten iraga sane mabela pati sutindih ring jagat Baline, ngupapira budaya Baline, sapasira malih? Napike wong dura negara sane pacang andelang? Pastika nenten, Ida Dane. Punika mawinan ngiring awit mangkin iraga sareng-sareng mautsaha mangda sida nglimbakang pangrabdan jagate kantos kapungkur wekas. Inggih, Ida Dane sareng sami sane wangiang titiang. Duaning titiang kantun wimuda pisan, nenten sida antuk titiang matur katah. Sane mangkin, cutetang titiang atur pidarta puniki sakadi. Sane kapertama, iraga pinaka krama Bali sane embas tur urip ring Bali patut setata eling ngupapira kahuripan, majalaran antuk mlajahin basa, sastra miwah aksara Bali. Sane kaping kalih, ritatkala iraga pacang ngupapira kahuripan, patut kadasarin antuk kaweruhan sane mautama, malarapan antuk ngluhurang basa, sastra miwah aksara Bali. Sane kaping tiga, nginggilang swadarma madados jatma inggih punika ngresepang daging-daging sastra sinalih tunggilnyane jagat kerti miwah Tri Hita Karana, mangda sida nyujur kasukertan jagat. Inggih, Ida Dane sareng sami sane wangiang titiang. Wantah kadi asapunika titiang prasida matur ring rahinane mangkin. Mugi-mugi prasida mapikenoh. Kirang langkung titiang nunas geng rena pangampura. Makawasananing atur, puputang titiang antuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. mana Samasta Suara akan berkompetisi kembali di Taipei, Taiwan. Maka dari itu, pada kesempatan yang baik ini, Bahana Samasta Suara memohon doa restu dan dukungan dari seluruh pihak agar proses keberangkatan menuju ke kompetisi bergengsi ini dapat berjalan dengan baik dan meraih prestasi. Selamat pagi dan selamat datang kami haturkan di acara Samsara Literary Festival Jagat Karana yang kita selenggarakan mulai 8 hingga 9 Maret 2025 yang dipersembahkan oleh Samsara Living Museum. Kami mohon tepuk tangan hadirin yang berbahagia. Sungguh kebanggaan buat kita semua, di tengah-tengah kita telah hadir yang terhormat Direktur Warisan Budaya, Direktorat Jenderal Perlindungan Kebudayaan dan Tradisi, Kementerian Kebudayaan Republik Indonesia, Bapak I Made Darma Suteja. Selanjutnya juga yang kami hormati Bupati Karangasem yang dalam hal ini diwakili oleh Asisten 3, Bapak I Wayan Ardika, suksema. Tentunya juga yang kami banggakan Co-founder Samsara Living Museum, Bapak Ida Bagus Agung Gunatawa. Yang kami hormati pula para penggiat pariwisata dan budaya serta lingkungan, tokoh masyarakat yang hadir yang kami hormati, para narasumber yang sangat kami nantikan yang kami hormati pula, serta para undangan lainnya yang kami hormati. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, pariwisata berkembang tentunya di Bali sangatlah pesat dan menjadi sumber ekonomi yang semakin dominan. Selain dampak positif, hari ini sekali lagi seperti apa yang tadi disampaikan oleh Gék Panca, sapunika panggilan manjanya puniki. Puniki sampun suwe, inggih. Jadi dari kita bahkan sebelum mencita-citakan berdirinya Samsara, berkolaborasi penuh. Aplaus dumun untuk master of ceremony kita, Gék Panca. Inggih, yang terhormat Wakil Rahmatullah wabarakatuh. Salam sehat, salam kemajuan literasi, kebudayaan, dan juga pariwisata untuk kita semua. Juga perwakilan dari Kementerian Pariwisata Republik Indonesia, mudah-mudahan beliau sudah hadir, Pak Mawan. Soalnya saya pangling, bayangan saya sudah sangat senior. Ini rupanya sangat muda. Pas sekali memang karena kita sedang mendorong generasi muda. Selamat datang, Pak Imawan. Dia mewakili Pak Deputi, lalu juga dari Kemenekraf nanti akan hadir secara online. Jadi Tianyar, Kecamatan Kubu, Kabupaten Karangasem. Juga kawan-kawan sekalian, wénten Pak Kabid, Pak Ketua Korek di Komunitas Ekonomi Kreatif Karangasem, Bapak PLT, Kepala BPK Bali, nggih, Balai Pelestarian Kebudayaan. Mogi-mogi definitif, biar kita lebih bisa berkreasi, berkolaborasi, taler saking Instiki dan lain sebagainya. Para pembicara, ini karena ini panjang sampai sore hari, mungkin sebagian nanti menyesuaikan agung begitu. Topi Putri Bali wastane brandnya, nggih, sane ngaryanin almarhum Bapa Rau satu. Nah, ini local pride. Gitu. Bapak Ibu hadirin sekalian, sebelum saya menyampaikan poin utama dari Samsara Literary Festival ini, izinkan saya memperkenalkan lagi, ya, karena saya atau kami Samsara ini tidak merasa dikenal, betul, jauh dari kata terkenal, karena memang kami baru merintis dengan segala keterbatasan. Jadi Samsara Living Museum atau Museum Kehidupan Samsara sejatinya adalah sebuah inisiatif untuk mereka juga punya uang. Karena kalau hanya yang bagi daerah-daerah yang kecil, kurang. Mereka harus punya bagus, SDM yang mumpuni. Tetapi bagi daerah-daerah yang kecil, tidak mungkin mendapatkan. Oleh karena itu, kami merasa tertarik, walaupun juga sangat terbatas, untuk melahirkan semacam komunitas, jadi ada opsi pengembangan bagi kawan-kawan. Abi, Abi. Abi. Yang paling ganteng yang mana? Yang paling Nah, jam 11 materi. Jadi sambutan-sambutan. Luh, nyak ngantén ajak ical, Luh. Nanging mangkin ento anak jeg ngoyah dagingé. Tusing ja masaut. Nyak nasi belah ngelah kena kéné. Nah, ya, nyak ngantén ajak iraga. Lungan bong né jani. Gandong apa mulih? Suud ento, pejang di jumahné metan. Suud ento, lantas anak eluh ento gandong ajak I Belog, abana mulih né, tur pejanga di jumahné metan. Disubané pejanga, ngénggalang I Belog pesu, maran tekén méméné. Mémé, mémé, icang Ngrereh nak luh, Mé. Madan jegég pesané, Mé. Kéné pesaut méméné. Eh, Belog. Dija cai nepukin bangké, Belog? Dija ngaé-ngaé cai, Belog, Belog? Sajan, Mé, icang nepukin bangké. Kuala, da malu adua, Mé. Nak ia anu elok, Mé. Suud ento, lantas I Belog kapaon nyemakang kurenané nasi. Abana nasiné ento ka jumah Ni Metén, lantas pejanga di samping kurenané. Kéné abetné I Belog. Luh, né nasi malu, Luh. Mai bangun, Luh, ajak eda madaaran, Luh. Nanging anak eluhé ento jeg tusing ja masaut. Makelo I Belog ditu ngantosang, nanging kurenané tusing ja nyak bangun. Nyak masih I Belog ngelah keneh kéné. Béh, kuala ia elok pada temesin dini. Lungan wong né jani, kalin malu pesu. Nyén nawang ia nyak bangun né madaaran. Suud ento, lantas I Belog pesu, sing engsap I Belog ngubetang jelanan. Ten jebosné, jag teka maeng ka jumah Ni Metén. Banjar. Apanya udah terang nih. Ini maksudnya sini ya. Ya, itu sekali. Karena kukuhnya lagi satu. Mimih, jeg bagus tur gejag-gejag pisan tumpal-tumpal titiangé niki. Sedek ida kedisé cerik-cerik ngalih anak. Sagetan teka kedis gedé uling Blot Pasih. Buluné samah. Kampidné lumbak. Matané gedé. Tur galak pisan. Kedisé cerik-cerik nyuh pisan nepuk kedisé ento. Krana asal paek pedit tekén kedisé ento, jeg nagih cotoh té. Kacerita jani, ada koné kedis cerik madan Sang Lanjana. Ia sliak-sliuk di langité. Jengah pesan kenehné ia nepuk kedisé. Lantas maraos ia. Jeroné niki sira sih, tumbén pisan tiang nepuk jeroné niki. Sawiréh solah jeroné niki sombong pisan tekén kedis-kedisé niki. Mirengang raos Ni Sang Lanjana buka kéto, gedeg lantas kedisé gedé ento. Eh, cai kedis cerik, mapi-mapi tuara nawang. Né ba, né ba Sang Mun, ratun kedisé Delod Pasih. Mirengang raos kedisé ento, masaut lantas Sang Lanjana. Mih, diastun ku cai ratun kedisé Delod Pasih, kai tuara magusti tekén iba. Jit ibané gedé, tuara gedénan tain ibané kaling tain kainé. Kampid ibané lumbak, tuara tegehan iba makeber kaling kai. Mirengang raos Ni Sang Lanjana buka kéto, kedék lantas Sang Mun. Tolih, tolih ja. Awak cainé cerik. Nih, nih, dong tingalin nih. Awak kainé gedé. Kampid awaké lumbak. Sing nyidang cai ngalang kai. Ulian guminé payu pisan. Oh, jadi ento masih eni. Wah, pégo doyan, pégo lan. Sambilang ngalih-ngalihin tongos ané melah. Mapan ia empas ajak dadua kaliwat sedih. Mapan ipun sapraket matimbang. Taken ia empas ajak dadua. Ditu I Angsa nyambatang tetujoné taken ia empas. Subuh kéto, ngada engsek kenehné ia empas ajak dadua, prajani ia matedel dijit angsa. Kéné munyiné. Aduh, mirib lega pesan keneh beliné luas, ngalahin titiang dini padaduanan. Nah, yén kéné unduké, apa saja beli makana teken ia. Titiang kopi sedulé dini. Kéto munyiné I Empas. Ningehang pangidih I Empas buka kéto, I Angsa lantas nyautin. Nah, jangan jalan, udah pesan cai nyai mapuli. Aduh, anak takon. Aduh, anak cacat utawi mericida cai nyai. Kéto munyiné I Angsa ané muani. Ban lega pesan angin ngliwatin pangkung Wirajenggala. Ditu tepukina ada angsa lan cicing nu muani. Ditu tepukina i cicing lantas i angsa. Beli, beli, tinggalin kita berdua. Ada empas keberatan i angsa. Niki. Mesrahang kéné nih. Ih, bukan. Oh. Apa? Ai, ngepi nyai lo. Dija ada empas keberatan i angsa. Sekarang tuh coba ya. Empas ngomong pepinahné. Awas no, jai ngemplongin tendas jainé apa cicak. Mamunyi i cicing. Baru berapa ditukar? Apa? Iki tiga, tiga nih. Berarti ben dua. Bisa aja tuh. Ini Bu Mang dulu. Oh, gitu doang. Bu, mangkin mau niki, Bu, mangkin kemarin. Persembahan dari saya. Biar menemani Bu Mang. Mimi, ningehang munyiné ibané orang tain sampi. I empas ajak dadua sabarengan nguagang bungutné lakar nyautin tidong tain sampi. Lantas sampun i empas. Acara Living Museum di Karangasem, satu tempat yang membawa kita kembali kepada jati diri kita, kembali melihat alam secara utuh dan mengingatkan kita pada akar kita, budaya kita sebagai orang Bali. Selamat untuk Samsara Living, semoga bisa terus menularkan kebaikan-kebaikan ini kepada masyarakat sekitar, kepada Indonesia, kepada pariwisata Indonesia. Terima kasih.